Ad nraja ad adfen cwiya aytmatneɣ. Lmuhim, ad nebda vidéo, ad iqqim daniti. Lmuhim, tmennaɣ-ckum mliḥ, in ca Llah, aytma ḥennu s aytma ḥennu wijij. Aqa neccin jitxkum zi jdid. Lmuhim, mermi ma din ci n ḥajet bnadem ad t-issiweḍ i aytma-s d suytma-s, aqa-yi akidkum. Lmuhim, d amezgaru mi zi ɣa bdiɣ, aytma ḥennu. Ad nebda s l'umara lmuxtaṭafin, nni ḍeḥḥan ipubriten men ajel Arif, men ajel necnin s ixef-nneɣ, men ajel yin d ɣa yarin iḥamucen ikkuḥen. Lmuhim, amux teẓrim ay aytma ḥennu s uytma ḥennu, kemmren ljelsa mi g teǧǧa tsemma 60 n ljelsat, ur d-uqiɛ gi ttarix. Ad ssiwreɣ danitin, tsemma ad ssiwreɣ x yinni iǧǧan gi Ɛukkaca, lianna d netnin i g itrajan tsemma laḥkam qasiya, d netnin mi x iṭɛyamen ayanitin, tsemma s kurci. 60 n ljelsat ay aytma ḥennu ur d-uqiɛ gi ttarix. 54 n lmuxtaṭafin i g itwajaden gi Ɛukkaca, kkin akid-sen dinni 60 yum. Ɣir Naṣer weḥd-s d 12 n ljelsat. Mara tjemɛem gi 60 n ljelsat i gin s kulci ag aytmatneɣ, ad tafed ur qeddmen wara d ijj n lḥujja, tsemma x iwdan-aya. Daɣi ɣa tessnem anna lmeḥkama cnin n At Qber baṭila. Yinni issegwan afitar, tsemma baṭilin s kulci-nsen. Nhar anitin rmexzen ikemmel listinṭaq ag aytmatneɣ, ila ḥedd l'an ɛad ur ɣas ci n lḥujja mi zi ɣa yeḥkem x aytmatneɣ d suytmatneɣ. Rmexzen umi ɣa yaf ixef-ines danitin imxaweḍ, iltaja ɣer lluɛba-ines. Da ibda rmexzen ad iɛya d iwriqin-ines. Mux gint d iwriqin nni ibda tsemma issexdam-itent rmexzen aɛeffan bac ad yaweḍ ad iḥkem x aytmatneɣ. Lianna netta gi tsaɛet tanitin, mi x yarẓa neqqar-as necnin di Tiṭṭawin, lḥaja lwaḥida i ɣas yazzu ad t-iṣeffa, huwa ad ikkes azeǧif i aytmatneɣ. Maca ɣa aytmatneɣ sbanen-as i rmexzen waxxa lli din gi rḥebs anna aqa-ten fus g fus, anna wara d ijj ma yetxewwan din ci jjend, lianna rmexzen x umezgaru ira yezɣir-as anna lmuxtaṭafin nni twajaden, ad ssiwreɣ x yinni n Ɛukkaca, ad kkan din ag waya uya, ad txewwinen din waya uya, tsemma ad din ikka rḥar. Maca ɣa aytmatneɣ, ira aqa-ten gi ssaḥa fus g fus, nhar aqa-ten tsemma s wadda ifassen n ḍḍuɣaṭ d lkuffar, ɛad tsemma qqimen ammen fus g fus. D rmexzen ay aytma ḥennu, umi ɣa yaf ixef-ines anna ur ɣas bu ci n lḥujja mi zi ɣa, tsemma mi zi ɣa yesɣaq aytmatneɣ, iḍebbar ci n leḥwayej nniḍen mi zi ɣa iɛeccar, neqqar-as cnin, mi zi ɣa iɛeccar laḥkam. Mux gint leḥwayej-a i d-iḍebbar bac ad iɛeccar laḥkam? Aqa-tent ɣaneɣ u tessnem-tent kenniw s kulci. D amezgaru, yazzu ad ijerr lḥirak, ad t-issufeɣ zi, mux as-qqaren, zi ssilmiya. Li'anna ssilmiya-ya nitin tessiḥr-it. Ɛam ula zeg wami itemcuncu bac ad an-d-ijbed, tsemma bac ad an-d-ijjer neccnin zi ssilmiya-nneɣ ɣar lɛunf, bac ad yaf tsemma mani zan dɣa yuc di tay, walu. Nhar-a nitin qa twarim s kurci, ibda ɣa itjerra-d iwdan ɣar lɛunf. Imi qqaɣ awar-a. Licaɛat. Mara tseǧǧem mu'axxaran anna c wumatneɣ qqaren-as Ayman, bayna qawsayn, ur nessin ssiyid-a nitin tsemma manican, li'anna lwalidin-ines ur d-ffiɣen ci n ttesriḥ, niɣ d c wuma-s ur d-iffiɣ ci n ttesriḥ, anna tsemma min itrewwajen gi Facebook, iḥqa-yi nican, qa anna ssiyid Ayman ɣtaṣben-t. Anna ssiyid Ayman ɣtaṣben-t. Mi ɣa ǧǧaḍen 10 sna ɣa muqqan netni. Manaya nitin s kurci, tsemma teggen-aneɣ-d convocation, jebbden-aneɣ-d, bac a kis nadef, tsemma a kis nadef gi lɛunf. Txezzan rredd lfiɛl-nneɣ necnin mux iga. Tina d licaɛat itrewwaj-iten-d rmexzen, bac ad iɣzar rredd lfiɛl n yiwdan. Mara teslim ɛawed, tsemma mu'axxaran, anna ci n bnadem zi Baɛgem, qa yukta lpulis s txedmit, qa iqeṣṣa skara, ma neɛref cenni, liɛtiqalat biljumla, necnin nessen ira dinni liɛtiqalat. Nessen anna rmexzen ila ḥedd l'an ɛad yugi ad yarfeɛ ifassen-ines x Arif. Ur qqaɣ wi imezwaren, waha x Arif. Nessen-it manaya nitin ira rmexzen ur gas-igi ad yarfeɛ ifassen-ines. Lakin licaɛat, ixeṣṣ-aneɣ ay aytma ḥennu čmid anda ɣa yettiyyar. Rmexzen aɛeffan, ci n licaɛa ur t-nkessi ci necnin, tsemma ad t-nestɣell i rmexzen. Manaya nitin s kurci, ittiyyab-it-id netta bac ad ijjer iwdan ɣar lɛunf. Iffeɣ-d ijj n rexbar mu'axxaran ruxa nitin, yallah nseǧǧi-t ɛawed, qa yemmut ci n bnadem gi rḥebs, qa snuffan-t. Mara yemmut ci n bnadem gi rḥebs ad iban. Amux qqaren netni, u nec manaya nitin, ssneɣ ira ittiyyab-it-id rmexzen s ixef-ines, bac ad iɛeccar laḥkam. Imi qqaɣ awar-a, ruḥet a tɣzam gi mɣwasqan gi Lḥusima, cḥal d lqemɛ, cḥal d l'irhab, yenni d l'irhab i d-immanun ɣa mu'axxaran nitin. Dinni 90,000 n ssakina ɣa imekken jha Lḥusima d imezwar, ssehwan-aneɣ-d 2 melyun n rɛeskar. Mi xef manaya, jebbden-aneɣ-d bac ad sbanen i lɛalam ikmer, li'anna rmexzen nhar-a nitin innuɣ, lɛalam ikmer issars xes tiṭṭawin. Lɛalam ikmer iqqas d rqas n yiwdan-nni. Lɛalam ikmer iqqas iwdan-nni yenni yugin walu. Maca tsemma bac ad immer rmexzen aɛeffan, tsemma i lɛalam ikmer anna iwdan-ayina ur ǧuhumin tenwim kenniw, aqat. Aqat. Aqa udfen akid-neɣ gi lɛunf, udfen akid-neɣ gi ṣṣdaɛ, bac ad ffɣen, neqqar-as cnin zi dewwart tameqqrant. Maca da qqaɣ-asen i aytma d suytma s kurci, anna wa iyyakum ad tgem ci n rredd lfiɛl ur ǧi bu d wenni, ad teffɣem x ssilmiya mi xdan weṣṣan aytmatneɣ d suytmatneɣ. Qa rmexzen nhar-a nitin, ixeṣṣ-ikum ad tessnem s kurci, ira tiṭṭawin-ines, tsemma aqa-ten gi lmuxtaṭafin, itḍebbaɛ ay ḥaǧa mi zzit-neɣ ayɣar. Ad akum-d-uceɣ ijj n yinna d ameẓyan. Mara tẓim, mu'axxaran, ci jjent yudef x tmezida s ssif, ira dinni dduzyam d l'ula kurci iḥḍar. Maca ur neẓri ci ssiyid-nni wenni n yudfen x tmezida-nni s ssif. Ur t-neẓri ci, ur t-iṣi ḥedd. Maca teɛqel x wawar-a nitin, awar-a ur ǧuhu qqaɣ-t-id tsemma zɣa waha, u manaya nican. Teɛqel x wawar-a nitin, mara ɣu tseǧǧem, tsemma gi lqarib, anna ssiyid-nni n yudfen x tmezida-nni tsemma s ssif, isbedd, tsemma, isbedd ayenni ma d imesrem-nni. Abu Lahab i isbedd. Qa yenni mxeyya-ines, tsemma zi yenni, Mur d as-tekka n CD, uqsimu billah ma d yari ad ixaṭer. Ḥetta as-gen carte mémoire, as-gen play, ɛad tsemma ɣir yebda ad itbuṣa x ɛibad Llah. Maca ɛeqlet x wawar-a nitin, mur ur tarin rexbar tsemma gi leyyam-a nitin lqarib, anna ssiyed-nni wenni ihejmen x tmezida-nni, ucin-as 15 sna, bac ad mren i yiwdan anna aqal ljaza n wenni ihejmen x tmezidawin. Manaya s kulci, xeddmen-as tid i umatneɣ upubrisitu Naṣer Zzefzafi. Lakin amux tessnem s kulci, Naṣer Zzefzafi umi ɣa yadef x mu ɣa s-qqaren x tmezida, ira ṣṣala tkemmer, lxuṭba bayna qawsayn. Ira tkemmer, ira kulci ikemmer. U manaya ar tqis ixef-ines, iqqar-t. Illa netnin i iqqaren anna qa inḍu ɣas dinni, qa iraqef gi lminbar, inḍu ɣas dinni ijbed-it-id, ndewwer ɣar-neɣ ci Naṣer Zzefzafi, ndewwer ɣar-neɣ nhar-a nitin mu ɣa s-qqaren, ɣar-neɣ Spiderman. Donc, ay aytma ḥennu, ḥadari, tumma ḥadari, tsemma zi licaɛat nitin n rmexzen aḥeffan. A nrateg aytmatneɣ, a nrateg s uytmatneɣ, a nrateg tmurt-nneɣ. U ǧi qqareɣ-akum tsemma manaya, tsemma qqareɣ-akum d manaya, wa tberriɛeɣ rmexzen, qqareɣ-akum qa rmexzen ur yeǧǧi ci, yeɛni, ur yeǧǧi ci mestaɛedd ad iɣtaṣeb aytmatneɣ, niɣ nec ssneɣ ira rmexzen aɛeffan, aq-t mestaɛedd i ay ḥaja ɣa tig, lianna lejdud-nneɣ tsemma ɛawden-aneɣ. Aq-t mestaɛedd ad aneɣ-issekmeḍ nedder. Aq-t mestaɛedd ad aneɣ-indu nedder. Aq-t mestaɛedd tsemma ad aneɣ-ig libada jamaɛiya, yeɛni ad aneɣ-iɣas kulci. Maca, din rebɛaḍ ay aytma ḥennu s uytma ḥennu, ixeṣṣ ur ntijji ci rmexzen ad ten-d-isteɣel. Qa bezzaf i teẓrim gi Facebook, dewret gi lweqt-nni Iman Zzefzafi, nɣin-t gi Facebook, neḥḍar lǧanaza, necca seksu, nhar mi neɛzel ljuttat ɣa t-nenḍer, neqqim netfarrej g wayawi. D manaya-nni i ituqiɛen ila ḥedd l'an. Mara teẓrim, nnan-ak a sidi, qa 250 ṭalib, ma bin Tiṭwan d Ṭanja, iḥqaq, aqa-ten gi lmudekkira n liɛtiqalat, manaya s kulci itrewwaj-it rmexzen. Bac ad issufeɣ iwdan, yeɛni, tqarraben-d limtiḥanat, bac ad isserhaɣ iwdan, lianna ur yazzu ci netta ɣir irifiyen adɣar. Qa imuṭwan n lḥirak d yinni ɣir. Imuṭwan n lḥirak, yeɛni, ur ssiwireɣ ci tsemma x yinni nniɣin wakken ag uɣezzis rmexzen. La, yinni nniɣin, maca kkin agi kad ḥiwen. D yinni mi zi itegged nhar-a nitin rmexzen. Aqa 250 ṭalib, qa iṭṭalaq, qa yazzu a ten-iɛtaqel rmexzen. Manaya s kulci d icettiɛen. Bac ad isserhaɣ aytmatneɣ, u bac iwdan-nni ra iteggen di pauvreté n tedwinat, ḍḍaman-nni g aytmatneɣ-nni ǧǧan nhar-a nitin gi leḥbusat, ad sbedden manaya-nni. Lianna qa yenna-d rmexzen iḥqa, qa din ma yuqarib 250 ṭalib ad ten-ṭṭfen. Necnin ad nsellem ixef-nneɣ nnit. Mara nec tsemma ɣa day tḥakmed, qqaɣ ṛṛay-inu d ameẓyan, ad sellmeɣ ixef-inu nnit. Ayen ɛarḍ iɣrin d anɣas ɣa necnin yan. Qqaɣ-asen i aytma ḥennu s uytma ḥennu, ṭṭalaba-nni ǧǧan gi Tiṭwan, Ṭanja, Wejda, Fas, amux twarim irifiyen-nneɣ ipuvriten, bezzqen-ten. Bezzqen-ten ci si bendih, ci si bendih. Qqaɣ-asen ay aytma ḥennu manaya-nni d icettiḥen, ɛesqet tsemma gi ddirasa-nkum, bac tsemma ɣa tafem mi zi ɣa tweɛɛim aytmatneɣ tsemma n uyiɣinja. Ij nnuqṭa wis tnayen ay aytma ḥennu wa ssiwreɣ, lwaḍɛ liqtiṣadi gi Arif. Cmi qqaɣ Arif, danitin ad ssiwreɣ x Imzuren d Lḥusima, mni Buɛeyyac, Mizi. Arif qa Rrif Lkabir, tsemma jemɛet zi Nnaḍur wa dakit. Maca daɣ ad ssiwreɣ x Imzuren d Lḥusima, lianna gneɣ i iṣar uqiḍun. D necnin, tsemma nyab unqiḍun. Danitin aytmatneɣ g Imzuren d Lḥusima d mni Buɛeyyac, teggen-d liɣata. Liɣata, mizi. L'azma ay aytma ḥennu u manaya rmexzen i t-yazzu. D iḥuna ipubriten aqa-ten dinni fsan, tijara walu. Ifeǧǧaḥen ipubriten swejden i ṣḥab Urupa. Ḥedd iswejed-d imamz, ḥedd iswejed-d rbaku, ḥedd iswejed-d tahendit, ḥedd iswejed-d tsemma d azar. Kulci ipubriten ssewjaden-d rux bac g unebdu ad tiri tsemma cwittin lḥaraka, ad tiri tsemma cwittin ttijara, bac ad yaf upubri sit ufeǧǧaḥ, niɣ upubri mi ɣa idwer ma yuqarib ɛam ikmer. Da qqaɣ-asen i aytma d suytma, nin yazzun ad yawweḥ. Li'anna necnin u da neǧǧi ci bac ad nini i bnadem awwaḥ niɣ u tawwiḥ. Maca qqaɣ-asen i aytma ḥennu, n yazzun tsemma ad yawweḥ, iwdan-ayi-yina ad asen-ssiɣ nfus. Raɛa-k lɣaraḍ matalan gi tstič-nni n thendit, niɣ gi tstič-nni n tbakuɛin d azar, tsemma uɣ-ak dayes iǧǧi lɣaraḍ, sɣ-it. Ɛawen-it upubri sit. Ɛawen-it a k-issiɣ fus Llah taɛala. Ṭalbeɣ zeg aytmatneɣ tsemma n iǧǧan gi Ṭanja d Tiṭwan, ad ahwan ad ɛawnen iwdan-a. Aytmatneɣ ɛawed gi Nnaḍur, g unebdu, tmenniɣ zi raǧǧaɣ wur-inu. Ad ahwan ad asen-ssiɣ nfus. Ad ahwan ad ɛawnen dinni ipubriten. Li'anna tɛanan dinni lmuɛanat iɛrem xsen ɣa Llah taɛala. Rmexzen aɛeffan yazzu, tsemma yazzu Lḥusima ɣa texwa. Ad akum-d-uceɣ ijj-nni d ameẓyan ad ay-d-inim ɣakum, tsemma ɣak lḥeqq. Mara teẓrim Lḥusima, d nneqreɛ tekmer. D nneqreɛ, d nneqreɛ. Tsemma u din teqqim, u din iqqim ci n trottoir, tsemma mi ɣa teqqimed, niɣ d cubid, tsemma mi ɣa tplaṣid, kulci d nneqreɛ. Iqudas ḥacakum n wad lḥar qaɛ kksen-t-id. Lmuhim Lḥusima qerɛen-tt, sbedden-tt x uzeǧǧig. Manaya s kulci, gin-t bac ad ntaqmen s lǧaliya i d ɣa yehwan dinni Lḥusima, bac ad mellen, ad kahen, ad ksin tinɛacin-nsen, ad kken x ṭumubilat-nsen, ad qeɛden Ṭanja d Tiṭwan. D wa lhadaf n rmexzen. Li'anna rmexzen aɛeffan, adiktaturi, mmi-s n rḥam am yaɣ i t-tsemmiɣ, xemri lɣaraḍ-ines tsemma netta ad iɛder. Ataf iɛder gi cehṛ waḥid, tnayen, tlata, d rebɛa. U ǧǧi ci ḥtum i yiwdan ggan ad awḥen, isniɛmir netta iqeǧǧeɛ s kulci. Ixess-ic kum ad tessnem, ay aytma ḥennu, anna rmexzen, manaya nitin, ig-it mesteɛmar bac ad ihajar aytmatneɣ d suytmatneɣ a ten-isɣaq. Donc, danitin, tnacadeɣ aytma, yin iǧǧan gi Tiṭwan, gi Ṭanja, lmuhim, qaɛ yin yudsen, ad raḥen ɣer Lḥusima, ad raḥen ɣer Imzuren, ad raḥen ɣer Rrif Ṣṣaɣir, tsemma li'anna din i yewqeɛ, tsemma din i d-tewqeɛ lɣazawa-ggi aytmatneɣ. U xalli d aytmatneɣ zi Nnaḍur, ntnacad-iten. Umi d-jebdeɣ danitin Nnaḍur, azzuɣ ad ssiwreɣ, ḥaca ad yiri d bnadem wenni. Ḥaca ad yiri d bnadem. Nec wenni twariɣ-t am kinku. Kinku, ad ssiwreɣ x uḥullij. U tmenniɣ itesra-yi, u tmenniɣ lmisaj ad as-yaweḍ. Neqqar-as i ḥullij, neqqar-as i rqiɛ, danitin wanitin, wenni qa d lxelq n Llah taɛala, maca ɣas lmuwaṣafa n rqiɛ, ɣas lmuwaṣafa n kinku. Inna-ɣ ijj wawar ay aytma ḥennu, ifḍeḥ-d tsemma, ifḍeḥ-d ixef-ines. Inna-k, ira sfaqan-aneɣ ɣa 8 n ṣṣbeḥ, bac ad nṣṣeɣ iwdan. Iqqar-t lɛalam ikmer itesra-t. Lɛalam ikmer itesra-t. Qqar uɣa ur ǧǧi yusi-d icekkem x ci n bnadem, niɣ tsemma wwiɣ-d xbaya am ya waqi yu usiɣ-d akum t-iniɣ. Qa tseǧǧem s kulci. Illa wenni iḍarren. Wenni qa ur yetesri ci. Inna-k, qa ira sfaqan-aneɣ ɣa mu ɣas qqaren ɣa 8 n ṣṣbeḥ, bac ad nbelleɛ aqemmum i ɛibad Llah nni qqaren kalimat lḥeqq, bac ad nbelleɛ tsemma ḍewwat n lḥirak cceɛbi lmubarek lmuqeddas. Inna-k, tsemma umi ɣa rmexzen yufa lḥirak ixṣi, cni neqqar-as i rmexzen lḥirak u ixṣi ci. Arif ikemmer iḥzen. Lḥusima d addat mi ɣ din ɣa tesqa qbel taf teḥzen. Imzuran qḍan-ten-tt kurci, d addat mi tsemma, d addat mi ɣa tesqa qbel teḥzen. D Masin, d Bukidan, mni Buɛiyac, kurci iḥzen. Mara twarit cek anna gi Nnaḍu. D azzud ad tfaqet tiqebbar anna gi Nnaḍu. Issexdin lḥirak. Imzuran d Lḥusima dinat u yesɣid ci. Ḥeznen, kurci iḥzen. Inna-k anna umi ɣa yaf rmexzen lḥirak issɣed, nhar-a nitin nara ɣas azeǧǧif, u gen-t-iwwi. Yeɛni, iqqar-ak anna rmexzen iqḍa-s dagneɣ min yazzu. Qqaɣ-as i Ḥullic, bini u binek. U tetwirid ci ixef-inek amuqzin, cmi taf yiǧuzi tazedda deg waɛd isɣuyyiw, tiyamna činṭat uyaziḍ amyaɣ itettit. Iṭaḥ iteṭṭes, nec twariɣ-c, tsemma cek d uqzin d ij. Mizi tsahmed gi min ituqiɛen g aytmatneɣ g Arif. Yeɛni cek d wenna umi qqaren Ilyas Lɛumari, d Ben Cemmac, d Leftit, d Lbecriwi, d Muḥemmed Sadis, tsemma d ij. Aqeckum tsemma d ij. Danitin qqaɣ-asen i aytma ḥennu gi Nnaḍu. Man ssabab ay aytma ḥennu, twarim manaya tsemma zdat iḍiṭawin-nkum, tesrim s imeẓẓuɣen-nkum, ɛad tesɣedem i ssiyid-a wanitin. Mɛa lɛilm anna ssiyid-a wanitin, qbel ma tessirim din, ira icca tamuxt akum nniɣ am Kinku gi dwat, akum d-awiɣ sbiṭar, akum d-awiɣ lfequyat, akum d-awiɣ kurci, kurci a t-id-yawi. Kurci a t-id-yawi. Ṣewtem xi ssirim, tsemma ssirim, aywa. D manayen i yuqɛen. Men beɛd, umi tɣa tessirim, umi tɣa tessiwḍem, itegg-d xkum ssilfiya zi lberlaman, itḥsab ickum tsemma am lqaca, ḥaca ɣa ckum iḥseb d iwdan. Inna-t-id ay aytma s uqemmum-ines i t-id-inna, aquǧǧa nnuɣ-t-id zɣar, qad wret tabidyawat ad tẓam s kurci. Da tmenniɣ zeg aytma ad faqen. Tmenniɣ zeg aytma ḥennu ad faqen, ad ɛeẓmen di ṭawin-nsen. Ṣafi, buṣan min buṣan, stɣellen-aneɣ min stɣellen, tewweḍ-d ijjen lweqt mi ɣa neɛẓem ra d necnin tsemma ɣ imeẓẓuɣen-nneɣ, mi ɣa neɛẓem di ṭawin-nneɣ. U tmenniɣ ay aytma ḥennu lmisaj-iw. Lmuhim, bac ur tɛeṭṭaɣ ci ay aytma ḥennu. Am live itawi-d nnuqaṭ. Itawi-d nnuqaṭ, iqqaten-d i aytma-s d suytma-s d wenni nta. Quǧǧi live xerqen-t i manaya, quǧǧi xerqen-t i yinat. Mara icca ɣ ubeǧǧuḍ ixeṣṣ a t-id-yini gi live, mara icca ɣ imarmez a t-id-yini gi live. Bnadem yaɛseq. Wallah lɛaḍim ndwer nmell. Azzuɣ ay aytma ḥennu daɣ ad geɣ, amux twarim rux. Amux twarim, tsemma listintaq kemmren tagi aytmatneɣ. Txezzan rredd lfiɛl-nneɣ necnin tsemma, ma ndwer ad udin, ma nesɣed, min ɣa neg, bac rmexzen ad iɛya g aytmatneɣ tsemma amux ixes, bac rmexzen-nneɣ ad as-nemmer tsemma belli ra necnin ɛad nedda, ixeṣṣ-aneɣ ccariɛ. Xuṣuṣan inni ǧǧan danitin tsemma ssawal x diaspora. Amma ɣ aytmatneɣ mu ɣas qqaren g Arif, qa ɣa d-iccic s ccarjem, teggen-t gi la couverture, teggen-as txinci x uzeǧǧig, ksi. Nec ssawal x ccariɛ, x inni ǧǧan dagi gi mu ɣas qqaren gi diaspora. Taɛekti faq ccɣer. Faq ccɣer-nni yamyan ifarqen da ɛibad Llah, yenni ɣasen lɣaraḍ-nsen min iɛna ɣ aytma ḥennu. Qa bnadem itwara s kurci, s kurci, s kurci twarit. Bnadem ixeddmen s nniyet-ines iqat, bnadem mi ɣa teǧǧa ci n ḥaja nneḍen men ɣir manaya nitin iqat. Illa bnadem ad qqimeɣ amya nitin qqaɣ, d aɣar u itwiri ca. Da qqaɣ-asen i yiwdan, ccariɛ, tumma ccariɛ, ssawaleɣ daxi tsemma gi diaspora. Amma aytma ḥennu g Arif, ɣa yij liqtiraḥ dak, u iqtarḥen-t-id xi tsemma aytma mara qebren-t, anna yudef-d mu ɣas qqaren Ramaḍan, U dakum nniɣ wa neffɣet ccariɛa nsen ka tɣuyyet, u dakum nniɣ wa neffɣet ad neg lmuḍahara, wa innama din ijj n yinaten nniḍen a ksen nessiweḍ lmisaj. Mara tqeblemt. Ṭenṭana, a nesṭenṭen ṭṭwajen, a nesṭenṭen tsemma iqnucen, bac ad ikka rmexzen aceffar, bac ad ikka mmi-s-aya n rḥam tsemma n rmexzen, uc ssneɣ ɛemmas ad ikka, illa mara nekkad necni neg fus g fus. D manaya, ṭenṭana ay aytma ḥennu, ccher n Ramaḍan ikmer. Qaɛ ma yeǧǧa ci n ṣṣleḥ ad iṭenṭen. Bac ad issen rmexzen-a anna lḥirak ɛad idda. U necnin dani tingi diaspora, min ɣa neg? Ccariɛ. Mayemma teǧǧa ci n dewwart ad t-nesqaqeb. Mayemma yeǧǧa ci n bnadem tsemma ɣa d-issiɣ fus, a ɣas nraḥ. Dani tin qqaɣ-akum, cu d-ariɣ rexbar i bnadem. Nhar ani tin, ad akum tiniɣ. Ur qqimeɣ tariɣ d rexbar i bnadem, belɛaks. Cmi tnekkaɣ zeg yiḍ, mara ufiɣ u d ay-txunen ci teqsa yuzǧi. Ur ɣa yi-teɛjib rḥal ad ay-txunen nninat, li'anna nnimeɣ ṣafi. Din ijj n lmasira ay aytma ḥennu gi Barcelona ɣa tuqeɛ nhar n 12 di 5. U zeɛma tnacdeɣ aytma ḥennu iǧǧan dani tin tsemma Hulanda, Fransa, d Uliman, li'anna iggwej. Maca din, dani tin tsemma ad nacdeɣ yin yudsen Barcelona, ad nḥejjet nhar n 12 ɣa Barcelona, bac ad nemmer i rmexzen-nni dani tin aḥeffan, anna necnin ɛad aqa-neɣ ag aytmaten. Yin yudsen dani tin Hulanda, daɣ aytmaten ɣin di lmasira dani tin mu ɣa s-qqaren gi Rotterdam, tmenniɣ aytma ḥennu ad ḥḍan. U lmisaj ɣa zzuɣ ad t-ssiwḍeɣ i yiwdan-nni iqqan qa lmasira n Madrid mecbuha, u lmasira-nni n Madrid teɛdad tenjeḥ 100%. Ḥḍan deg-s deg ssura ɣasen 70 sna, ḥḍan deg-s deg ssura ɣasen 90 sna, ḥḍan deg-s iḥamucen ɣasen 15 sna, 12 sna, 3 snin, 4 snin, tas tcekk. Tsemma deg iḍamr deg ccmaḍ. U ɣak teǧǧi tefṣilt n bnadem. Tsemma uxelli d bnadem, u ɣak teǧǧi tefṣilt-ines mecbuha. Lmasira-nni mecbuha. Tin Barcelona ruxa ɛawed mecbuha. Kulci mecbuh. Necnin a sidi d lxawana. Necnin nezzenz Arif. Yallah, nṭalab zdakum ijj n ḥajet. Fcet-aneɣ ttisaɛ. Zeɛma ɣa nefcen ttisaɛ, d manaya i skum nṭalab. Uc kum ntxewwil, ur kum nessiwil, illa jjem iwdan ad xedmen ccɣel-nsen. Wa ruxa iwdan gi Barcelona, tlata n lkiran zi Tarragona ɛemmar, rkar zi Girona ɣi ɛemmar. Aytmaten gi Barcelona ssewjaden ipuvriten, tekksen dinni sebɛa d rebɛa. Bac lmasira-nni ad tenjeḥ, u ǧi men ajel netnin. Li'anna netta ur txeṣṣ sbiṭar, ur txeṣṣ lxedmet. Lḥemdu lillah, Rebbi lɛalamin issiɣ-as fus. Kulci min iteggam yanitin, itegg-it men ajel aytmaten. Yeɛni, qaɛ tamara nitin ipuvriten, illa aytmaten ɛawed teggen-d rkar zi Madrid. Gwan dinni, ɣa rexba u ǧǧiɣ 100% ɛawed zi Bilbao, gwan, tsemma gwan Barcelona. Atas tcekk, tnekkad a 4 zeg yiḍ, tettekkid fus x uɛeddis, tɛemmad rxya gi bagit, tɛemmad tsuḍ gi llay, mecbuha. Mecbuha lmasira-nni. Billah ɛalaykum, kenniw d iwdan. Kenniw d iwdan. Lmuhim, ay aytma ḥennu, ṭṭalabeɣ zdakum lmusamaḥa mara nfaɛleɣ. Li'anna min d-qqaɣ nec am yanitin ssneɣ ira tettwarimt. Min d-qqaɣ am yanitin ssneɣ ira tsemma s kulci dkum tettwarimt. U ssneɣ ira kenniw s ixef-nkum tessnem ira min d-qqaɣ am ya d ṣṣaraḥa. Mayemma ufin ay aytma ḥennu ci n bnadem iqqa kalimat lḥeqq azzun ad t-kksen seg ubrid. Mayemma ufin ci n bnadem ay aytma ḥennu yazzu ad ten-iɛareḍ, yazzu ad asen-yini qa min teqqam kenniw am nuǧǧi d winna, ad t-kksen seg ubrid. Imma ɣas inin cek d amexzani, niɣ qa yezzenz Arif, wa dexxelna ɛlikum billah, min ɣa tezzenzem deg Arif? Ca zzuɣ ad ssneɣ rux min ɣa tezzenz deg Arif. Ad xeddmet di rmexzen, rmexzen ak yuc di nɛacin ak yini tsemma ak yini d lmunacada iwdan, ak yuc rmexzen di nɛacin ak yini yukka-d dagi, ak yuc di nɛacin rmexzen ak yini hjem ɣer lqunṣuriya, illa bnadem mara d aɣar ad ittiqeddeq anitin leḥwayeǧ. Lmuhim ay aytma ḥennu, ac kum iḥfeḍ Allah taɛala ɣ ijjij, a ci n tsaɛet n rxir in ca Allah, amerqi-nneɣ in ca Allah ad yiri gi Barcelona, yin yudsen danitin Rotterdam, ad ḥḍan i Rotterdam, bac ad narbu ḥber g aytmatneɣ mu ɣa s-qqan gi lḥebs, li'anna qaɛ min itewqiɛen, ra من ناحية n ttexwin, ra من ناحية n leḥwayej d ibbaḥen. Lmuhim, min itewqiɛen ay aytma ḥennu d suytma ḥennu, itaweḍ-asen, acku iḥfeḍ Llah taɛala, a cin-ttaɛa n rxir in ca Llah.